Buenos días. Ante todo, felicitar al coro de danzas de Tanos, con el que hemos contribuido varias veces en otras fiestas, por lo bien que lo han hecho y por ese mensaje de conservar nuestra tradición, nuestro folclore regional. El coro Ronda Valle de Cayón quiere también, igual que ellos, contribuir a que este folclore no desaparezca, que todos pongamos nuestro granito de arena. Agradecemos de corazón al Ayuntamiento de Villaescusa la deferencia que ha tenido con nuestro coro para poder estar aquí hoy participando de las fiestas, entre comillas, con estas actividades programadas dentro de lo que se puede para celebrar la fiesta de nuestra patrona, la Virgen de Socavarda. El coro a lo largo de su actuación irá interpretando diversas canciones, intercalando habaneras, pescadoras, marineras, regionales. Lo que queremos de verdad es conseguir entre todos que lo pasemos bien. Y sin más, bajo la dirección de Esvieta, vamos a iniciar nuestro concierto interpretando en primer lugar una canción que es como una especie de himno a la belleza de nuestra tierra. Es una composición del maestro Aquilino Ceballos y que tiene por título Mi tierra. Será solista Santos. Tantas estrellas blancas cual
Muchas gracias. A continuación nos vamos a una zona típica de nuestra capital, Santander, representada por sus pescadores, una canción de pescadores. Ese sitio, esa zona típica es Puerto Chico. La canción Amanece en Puerto Chico. Será solista Santos y pregonero Roberto. Gracias de nuevo. A continuación vamos a nuestro folclore regional. Nos vamos recorriendo las villas pasiegas, Celaya, Vega, San Pedro, y no podía faltar nuestra Virgen de Valvaluz. El título de la canción, Pasiego Soilo. Serán solistas Santos, Amparo y Rosa. Thank you.
lo, soy lo. Muchas gracias. A continuación vamos a interpretar una canción de pescadores, habanera, habanera, que puede transcurrir en cualquiera de los pueblos costeros de nuestra tierra. La añoranza de un pescador recordando su vida pasada. Canción del pescador. Costera, veo mi vida pasar.
Seguimos con este ritmo de habaneras y a continuación otra. Perdón, me he equivocado. Me he pasado. Bueno, entonces volvemos a nuestro folclore regional con una canción del maestro Xabier Arana, que es muy popular, muy típica, interpretada a cuatro voces. Eres alta y delgada. Santos y Maite. Navegando en el mar.
Seguimos con este ambiente y también el tema de esta canción puede transcurrir en cualquiera de nuestros pueblos pesqueros, como decíamos en nuestra canción anterior. Ahora es diferente porque es alguien que quiere ser marinero, que ansía ir a la mar. Quiero ser marinero. Virgen del Carmen, con patrón.
días, volvemos a nuestro folclore y cantamos una canción que es una especie de popurrí que empieza en Santander, en las zonas más emblemáticas, llegando hasta Campo, bordeando nuestro río Ebro. Me quitaron de quererte. Sobre todo en Santander y sus alrededores. El título de la canción, El veraneo de nuestras tierras, será solista Roberto. El veraneo de nuestras tierras.
seguimos cantando a Santander. Es tan bonita que no paramos con ella. Una canción dedicada a nuestra capital. Santander, la más bella mujer. Solistas, Rosy y Maite. Agradeciendo vuestra presencia, vuestro saber escuchar, vuestros aplausos y dar de nuevo gracias al Ayuntamiento de Villaescusa y que cuenten siempre que necesiten con nuestra presencia en el acto que ellos quieran. Terminamos con una canción en general cantando las bellezas de toda Cantabria, Bella Cantabria. Cantabria, dentro del alma de Dios.
a cantar una última canción para luego seguir disfrutando de las siguientes actividades. Una canción en la que esperamos que, en lo que contiene, nos ayudéis un poco, Viento del Norte.